Oke, kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, channel Pemikat ya. Oke, kita kali ini mau masang cari kacer di sini ya. Masang pukat cari kacer. Oke, burung kacer.
Oke, mantap. 2 ekor. Tapi jantan sama betina. Yang betina untuk pikatan dulu, oke? Yang perempuan untuk pikatan dulu. Yang jantan itu nanti ke bawah. Oke. Masih banyak di sini. Oke. Saya akhiri cukup sekian. Next ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikat. Mantap. Besok lagi.